aduna akhoi jiribam sida thoiba thodok wathok khudingmak ngasi imphal da thokte ngasi tampak lamdam da thokte aduna noi akhoi laina leithokpa yaba nate jiribam kandaba yade by any how, by any hook, by any means, by any crook jiribam kandaba yade jiribam hojik supnam sason tawrga kuki na amuksu kangpokpi modbung sapamena paisan grija sumaina jiribam jijo paisan na kanna honari karigumba jiribam jijo amuk yek na kuki minai naithang jingjina paisan ki targadi noi akhoi lan suksoi soidana maiti gane maramdi chak yaudana lan tawbudi yaro yagadro chinau sing chak yaudana lan tawbu yaroi hojik aduna route amadagi laisidi migi mipan tanga hingbaga chak manare pangangi nagagi driver sing sigi mipan tanga akhoi ne hingi jiribam rom dadi maitai sing khara ji changi adubo ngasi jiribam rom da kanna moina focus tawri ji kaigino harganda route ani ji hek paisan gi ganda yekna ba kukina maitai loire aduna akhoi jiribam sida thoiba thodok wathok khudingmak ngasi imphal da thokte ngasi tampak lamdam da thokte aduna noi akhoi laina leithokpa yaba nate jiribam kandaba yade by any how, by any hook, by any means, by any crook jiribam kandaba yade jiribam hek paisan gi matam da yekna ba kukina ngasi maitai phibum taroi aduna jiribam se akhoi kangadabni adi more si ma paisan gre more se akhoi kadonga me hojik more da kanam kem toru bungam re si hai dona noi ningan da banate noi gi thongna nei na hapi se noi gi thongna ni hapi se ngasi tolop lupa bau siki bau phangdaba isana sen khaina raga yum dagi cheng hawai chewai punaraga tamin naraga leiriba noi ngasi wana humang tangai nasa da so open meyam yauraga training tawri meyam se noi lupa am phangbanate nasa gi kathokpa nasa gi lebak nuksiba adu ma kane aduna